poco come persona, insoma. 1 metro al canestro. Mano alta, Ale! Terso falo, dificile. Dai, Mattia, dai, dai, Mattia! Ma non si può sti falli qua! Dai! Dai, dai, dai! No dare colpa a lei, porco sindaco. Ehi, no dare colpa a lei. Quest'altro non doveva entrare. Dare un po' in mezzo per aspettare la linea del tiro. Più che altro quando arriva per far cosa. Arbitro! Arbitro! qua, arbitro. Perdi de un punto, ovio, e un punto è. due qua. 5. Vai rimbalzo, vai là. Guarda rimbalzo, salta, parti, parti. No, ma el problema xe che Tommy iera bon co Tommy. Ancora ndai, cosa, Tommy, calma! Vai, Ale! Anca Mona che va a dire, so sta mi, cioè, nel senso, va a guardare, cioè. Interessante che era proprio da un'altra parte. Tirare a boca, calma, tempo, cercando il sindaco, tempo, cazzo, non so fare l'altro, cazzo. Passa tutto a boca come gatto sul dente, con queste cose al campo. Adesso fanno che muore. Dai, dai, dobbiamo segnare. Avanti, Ale! Fermo che manca, cavaglia! Adia, fa che scarsese e braghe reali. No pol usare, ma bisogna che ficia tuto. A piscina xe da stadio stabile. Dai, Bigozza! Dai, Coppa! Era dopia prima, eh! Dopo se pasa palla a mano. Ma dai! Chi che pol saltare, chi che pol far tirare. 6 secondi che ancora sono due tempi ancora in questa cosa. Perché do tempi? Ma non c'è neanche uno. Per fare tre punti, fermando il tempo, vuol dire che fuori casa sta male. Io caro, vedi, colpo a scarpiare longo, e go scala, che no, che no vedo. Ma un po' che se no vedo. Alora te meti a scala, go su, no? Che colpi che vai come in montagna. Beh, puntata, poi. Vabè, ma no ga partecipà. Poi per me che perde la bala. Quello è il problema. Ma se che la palla è nostra, come fa a fare fallo? Ma se cazzo si fa bravo? Una cagata, non perdere questa roba qua, da segnare, eh. Ho messo dentro, il rischio da segnare. Te rovini el vantaggio, poi dopo che le ha fatte in maniera, no ghe bisogna che segnare. Dai, Rigonza! Mamma mia. Dai. Dai, Chris! No, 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 no. E quatro. Forza sull'11, Mario! Dai, Rigonza! Mamma mia! ben che no fiscia, va ben che no fiscia davanti, eh. No, deso no, Ale che ga sbalià el pasajo, ma xe che altro che se move. No. Che altro se move senpre che altro. Prima co Eus xe suceso la stesa roba. Mi vado anca al voe, dopo tuti quanti. Deso mete dentro, tanto selvatico. Fallo serrato, Mario che è lo svizzero, fatta. Proprio giocato. Bravo! Dai, Gonza! Sì, eh. Dai ragazzi, dai Ale, dai! Angolo! Una volta che rimediato la trappola, poi pagare altro. Si poco, poco. Guarda. Questo xe inportante. Che xe andata male. Che te go tolto l'audio, sì? Che xe andata male. Meti la musicheta quela bela alta, me racomando, eh. Tanto l'audio lo togli. Comunque, finché te fè ste prevision qua, te si molto ben aceto, eh. Continua co ste prevision qua, che te volemo tanto ben. Noi ci mettiamo sotto la telecamera perché vogliamo fare i bravi, ma non ci riusciamo. Ma semo stai bravisimi co questi tifosi andiamo. Vediamo che sono le 8:15, se lo porteremo. Comunque a fine secondo quarto non c'era stato un pareggio. Sì, infatti, cioè, è andata bene, cioè, è andata bene. Che tutta la serie di cose. Dobbiamo scappare, ciao Alessandro. Ciao Nadia, devo.